Halo hai Sobat Kacor, welcome back to my channel. Jangan lupa komen, like, and subscribe ya. Ini tuh anakan dari Leo loh teman-teman semuanya. Buat kalian yang belum tahu Leo, bisa cek video sebelumnya ya. Mereka ini baru disapi dari indukannya. Mereka udah bisa mulai makan sendiri loh. Oh ya, di nama sih, kira-kira apa ya nama yang cocok buat mereka? Dan para pecinta burung, bantuin aku dong buat kasih nama mereka. Rekomen ya namanya. Thank you.